Jatuh guys. Asal guys. Asal ya. Itu kenapa itu? Trono gludong ya, Trono. Iya. Iya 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 iya. Iya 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 iya. Iya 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 iya. Iya iya jebakane ning kono kuwi. Oke. Jangan berhenti. Malah mandek kok. Mandek guys. Mandek gantol. Senengnya sapore. Nanti kalau seneng, kalau udah rame. Suruh tes, ngetes. Tes jalur, cek jalur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi suhu-suhu. Pagi Jess. Pagi hari ini kita jalurnya nggak jauh-jauh. Masih di belakang rumah hari ini, mainnya di belakang rumah. Kita hari ini bakar-bakar. Rumrup, pusing. Oh belum nyala. Kita hari ini ada event spesial apa Mas El hari ini? Hari ini event pengambilan jersey. Jersey ya. Jadi yang sudah lama nggak trabas harus ujian ulang. Oh gitu Jadi ya. kalau sekolah itu harus naik kelas. Naik kelas ya. Nggak ekstrim cuma. Cuman ya rada nganu ya. Ya hari ini ceritanya itu ada ujian pengambilan jersey untuk anggota baru BM maupun anggota lama yang nggak kelihatan muncul. Jadi nanti kita lihat ya ujiannya seperti apa. Kalau kemarin sih sudah ada bocorannya. Yang belum lihat bisa lihat dulu, klik di sini, klik di sini. Nah, untuk lihat kemarin seperti apa bocoran tanjakannya. Nah, untuk actionnya hari ini nanti kita, itu tanjakannya itu ada di sini. Nih, naik sini. Nah, masih perawan guys. Tanjakannya masih perawan. Yang coba kemarin baru yang buka jalur. Ya, nanti kita lihat seperti apa keseruan hari ini ya. Jangan kemana-mana. Jangan lupa untuk klik subscribe-nya ya. Pemasangan kaos anggota baru. Yang lolos baru boleh ngambil. Ya yo. Ora ketok to kawe to. Ha wis ngono ora wani sare. Ora. Ngadeg kok ya ora. Ayo para off-roader anggota baru yang digas. Wis. Sing anu tanjane kenceng nih. Nah, wis. Bagi anggota baru wajib melalui tanjakan ndagel untuk dapat jersey baru. Iya.
Sudah disiapkan. Oh, sudah disiapkan, oke. Master kita. Ayo master. Ijek katosen banmu. Ayo saya. Jancuk rek. Iso rek. Wajib safety guys. Wajib safety untuk ambil SIM hari ini. Harus safety. Kenapa? Baleni. Ayo baleni. Yoi. Lah gitu. Trail itu untuk kotor-kotor. Jangan diem aja di rumah. Sana bisa. Ya. Tekan kono dilanjut ra apa iso. Lah. Kurang gas. Kurang ancang-ancang lah. Pak Kris guys. Pak Kris.
Coba lagi ya. Oke. Loh. Ini sengaja kayaknya. Kayak sengaja ini. Dia masih tinggi jagoan kita nih. Ini jagoan kita nih. Jagoan kita, dia sukses guys. Dia sukses. Minum sih, Pak, minum sih. Oke, siap. Ini Mas Bro, ini semangatnya bukan main. Kita nggak tak isu. Ngamuk dia. Kakinya panjang guys. Menang stroke guys. Menang stroke. Terus. Dorong apa dorong? Dorong apa dorong? Dorong sih. Tekan dhuwur begini.
tangan kono. Lah. Ora tekan dulu, tekan ngisor wis ngene ya. Kowe karang. Pamer kaku to. Iya. Ayo, kamu berani coba nggak? Ayo. Ayo. Semakin banyak guys yang datang guys untuk mencoba tanjakan ujian. Ini saya terlalu mudah jatuh maksudnya ya, Mas. Ayo toh, jajal sih toh. Aku tuh kan Ora apa-apa. terlalu mudah jatuhnya, Mas. Kamu yang di sana, woi. Ya, yang di sana itu belum coba itu. Dia belum. Itu juga yang di sana itu. Ini hari ini ramai sekali guys, lokalan tapi serasa event ya. Saya sudah Ini 2 kali guys. Ini 2 kali lolos guys, luar biasa. Kita berapa kali lolos? Mantap, mantap. Ya Le. Loh. Loh guys. joki kuwi. Makane ora gaduh. Tekan kene mandek. Ganti joki kowe narik. Kowe ora gaduh kok kangelan. Ya, ngono. Mas Heri ya, terus Mas Heri gas terus antara Lekode dan Mas Heri. Go, kita lihat Lekode, gaspol Lekode, ayo Lekode gaspol, kurang sedikit Lekode. Ya kita Lekode, sebentar lagi berhasil. Terus, iya terus Lekode, iya Lekode, iya itulah Lekode. Sementara Mas Heri masih di situ. Ayo Mas Heri. Nah, Mas Heri masih tetap berusaha naik.
jersey ini dicopot. Mas Heri, ayo Mas Heri. Nah, di sana ada Lekmar yang masih mencoba. Alah, Lekar. Lekar, ayo Mas Heri. Mesinnya panas, overhead ya. Sementara ini Lek Konde hampir finish. Hampir finish nih Lek Konde. Bagaimana Lek Konde? Lumayan. Singgo Kopi segelas kurang gitu ya. Kopi sak gelas kurang ya. Modal motor RS naik. Ya Le, naik Le, dapat jersey Le. Orang muka jersey dapat Le. Iya, Le Konde berhasil. Jangan lupa subscribe dan like loncengnya. Channelnya apa? BM Semarang. Oke, mantap.